Haino umor kasukya khoroksa siklino romphermani kok silchamung kasaka bisi 84 ni umorni khoroksa borokni phasing, bini mung Shafik Mia. Patimung Kakrabon Kishorganj amchaio. Patimungni salsani yagulo Shafik Mia no romkha Kakrabon thanani police. Patimungo saimankha rwngnokni nogo kiphilwi tongmani jorao lama kinaro bachai tongmani bisi 84 ni umorni Shafik Mia mungwi khoroksa borok. Aphuru no a rwngswrwngnaijwkno romphre sopre khlaimani kok silchamung. Patimung yagulo a rwngswrwngnai sikli nogo phai buma bupha songno samani yagulo Kakrabon thanao thangwi kok silchamung rwkha. Kok silchamung mankha hinkhe no Kakrabon thanani OC Rajib Bhowmik a patimungno chaitugwi naitukmani yagulo patimungo gwdaljak Shafik Mia no romkha Kakrabon thanani police. Aboni yagulo romphrenani mungwi POCSO kerongo kok silchamung yachakha hwnwi sakha Kakrabon thanani OC Rajib Bhowmik. আজ প্রায় দুপুর 1:30টা নাগাদ আমার থানাতে একটি অভিযোগ আসে যে একটি বাচ্চা, একটি নাবালিকা মেয়ে, ওনার বয়স 10 বছর, ও গতকাল দুপুরবেলার ঠিক 12:30টার সময় কিশোরগঞ্জ স্কুল থেকে ওনার বাড়ির দিকে যাচ্ছিল তার। তখন রাস্তার মধ্যে, একটি জায়গার মধ্যে একজন লোক, যার নাম শফিক মিয়া, বাবার নাম আলী আকবর, নদীর পার, কিশোরগঞ্জ ওনার বাড়ি, ওই বাচ্চা মেয়েটিকে মোলেস্টেড করে। তো সেই রিগার্ডিং অভিযোগ আসার পর আমি আমার টিম নিয়ে রেড করি এবং তদন্ত শুরু করি এবং রেডের মধ্যে গিয়ে ওই আসামিকে ওর বাড়ি থেকে অ্যারেস্ট করে আনতে আমরা সক্ষম হই। তারপর আমরা এই ব্যাপারে একটি কেসও রেজিস্টার করি কাকরাবন থানায়, যার মামলা নাম্বার হলো 20/2024 এবং সেকশন হলো 341, 354 আইপিসি এবং 8 অফ পক্সো। আগামীকাল কি কোর্টে তোলা হবে নাকি? হ্যাঁ, আগামীকালকে আমরা আসামিকে কোর্টে সোপর্দ করব। Aboni yagulo patimungni koktwma mankheno Kakrabon BJP mondolni achukphang Biswajit Das Kakrabon thanao thangwi malaikha. Tei aro thangwi thanani OC bai koklam samani yagulo patimung gwdaljak Shafik Mia no kwrak saktharmung naharnani nangnai hinwi sakha. A patimungno nugwi Kakrabon amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang.